Bienvenidos a este espacio de reflexión. Hay palabras que se elevan con el viento, ligeras y olvidadas, y hay palabras que construyen mundos, que se convierten en el cimiento de la confianza. Hoy, les invito a escuchar una historia sobre el verdadero peso de una promesa. Antes de sumergirnos en el valle de nuestro relato, si este mensaje resuena en su corazón, les invito a compartir esta reflexión con quienes aman. Un simple me gusta es un gesto que nos anima a continuar, y suscribirse es unirse a esta comunidad que busca crecer a través de las historias. Al compartir este audio, extienden una luz de conciencia a quienes quizás la necesiten. Gracias por ser parte de este viaje. En un valle de colinas suaves y verdes, donde el sol despertaba cada mañana con una caricia dorada, se extendía una gran pradera. En su corazón, había un pequeño establo que era el hogar de una comunidad de animales, un burro noble y trabajador, unas ovejas de alma tranquila, un perro guardián siempre alerta y, entre todos ellos, un caballo de pelaje brillante, cuerpo fuerte y una mirada que irradiaba seguridad. Era, sin duda, el más admirado de la granja. Su andar elegante y su voz firme y resonante inspiraban una confianza casi instantánea. Cada vez que hablaba, lo hacía con tal convicción que todos creían ciegamente en cada palabra que salía de su boca. Mañana te ayudaré con esa carga tan pesada, amigo burro, decía con un relincho lleno de orgullo. No te preocupes, ovejita, yo mismo llevaré agua fresca al arroyo para ti, prometía con una sonrisa que parecía inquebrantable. Y los demás animales se sentían afortunados y seguros, pensando que aquel caballo era un pilar de honor y palabra firme. Pero los días pasaban, y sus promesas se convertían en ecos perdidos en el aire. El caballo siempre encontraba una excusa. Si el sol brillaba con fuerza, decía que era un día perfecto para descansar y reponer energías. Si llovía, se lamentaba de que el barro no le permitía trabajar bien. Si alguien lo necesitaba con urgencia, justo en ese momento tenía algo más importante que hacer. Y así, el burro, agotado, terminaba arrastrando su carga en soledad, sintiendo el peso doble del trabajo y la decepción. La oveja, a veces enferma y sedienta, esperaba en vano una ayuda que nunca llegaba. Y el caballo, ajeno a todo, seguía su camino, galopando libremente, convencido de que sus buenas intenciones eran suficientes, que nada malo pasaba. No se daba cuenta de que cada promesa rota era como una piedra arrojada a un lago en calma. Al principio, solo una pequeña onda, pero con el tiempo, las ondas se multiplicaban, se extendían, alterando la paz de todo el ecosistema de confianza que los unía. Pronto, los animales comenzaron a hablar entre ellos en susurros. El caballo siempre promete, pero su palabra es como el humo, cacareaba la gallina, moviendo la cabeza con resignación. Sí, sus palabras suenan hermosas, pero el viento se las lleva antes del atardecer, respondía la oveja con una voz cansada, teñida de tristeza. Aún así, nadie se atrevía a reclamarle directamente. Su imponente presencia todavía infundía respeto. Pero poco a poco, de forma casi imperceptible, el brillo de la confianza en sus ojos comenzaba a apagarse cada vez que él se acercaba. El caballo no entendía esas miradas silenciosas, ni los suspiros que escuchaba a su paso. Él seguía creyendo que su intención era lo que contaba, que con solo ofrecer su ayuda verbalmente, ya había cumplido con su parte. Mientras trotaba por la pradera, pensaba para sí mismo, cumplir o no cumplir. ¿Qué más da? Son solo palabras. Desde lejos, el burro lo observaba, no con rencor, sino con una profunda melancolía. Sabía que el caballo no era malo de corazón, simplemente era inconsciente. No comprendía el peso sagrado que tiene una promesa.
Esa tarde, mientras el sol teñía el cielo de naranjas y violetas, el caballo miró el horizonte, sin imaginar que muy pronto, el eco de sus propias palabras se volvería en su contra. Porque cuando uno promete y no cumple, no pierde el respeto de los demás de golpe. Lo va perdiendo en silencio, gota a gota, hasta que un día se encuentra completamente solo, rodeado únicamente por el vacío de su propia voz. Hay quienes creen que las promesas no pesan, hasta que se rompen tantas que el alma misma comienza a sentirse hueca. Porque no hay palabra más frágil que aquella que se dice sin la intención de honrarla. La vida en la pradera siguió su curso apacible, pero bajo la superficie, una grieta invisible se hacía cada día más profunda, la confianza se estaba desmoronando. El caballo, ajeno a la procesión que iba por dentro de sus compañeros, seguía con su costumbre. Prometía ayudar, prometía estar presente, prometía cumplir, pero sus palabras se disolvían en el aire antes de que el día terminara. Mañana te ayudaré a recoger esa leña, amigo burro, dijo una mañana, mientras el otro sudaba bajo el peso de las ramas secas. El burro apenas esbozó una sonrisa cansada. Gracias, amigo. Contigo será más fácil. Pero al día siguiente, el caballo nunca apareció. Se quedó galopando por el campo, jugando con su propia sombra, convencido de que ya habría tiempo para ayudar después. Y cuando el burro lo vio pasar a lo lejos, simplemente bajó la cabeza y siguió cargando, solo. No te preocupes, ovejita, mañana te acompañaré al arroyo, prometió a la oveja más anciana del rebaño. Pero al amanecer, el caballo ya estaba pastando en el otro extremo del valle, habiendo olvidado por completo su ofrecimiento. A medida que pasaban los días, el prometer se volvió rutina y el olvidar una costumbre. El caballo no lo hacía con maldad, para él, su palabra era una sugerencia, una posibilidad. Creía que cumplir era opcional, que sus promesas no pesaban más que un soplo de aire. Los demás animales, con el tiempo, empezaron a adaptarse a su ausencia. Ya nadie lo esperaba. Ya nadie contaba con él. Y aunque nadie se lo decía de frente, en el fondo, todos habían dejado de creer en su palabra. Una tarde, mientras descansaba bajo la sombra de un roble, escuchó sin querer el murmullo de unas gallinas. ¿Le pediste ayuda al caballo para mover el nido? ¿Para qué?, respondió la otra con un tono seco. Promete mucho, pero nunca llega. El caballo levantó la cabeza, sintiendo una punzada de molestia. Exageran, pensó. Solo he olvidado un par de veces. Pero en el fondo, algo le dolió. No fueron las palabras, sino el tono de absoluta certeza con el que las dijeron. Desde entonces, notó que cada vez que ofrecía su ayuda, los demás solo lo miraban en silencio. Ya no había sonrisas de gratitud ni palabras de aprecio. Sin darse cuenta, su palabra ya no despertaba ninguna emoción. Esa noche, el caballo se acostó mirando las estrellas. Pensó en todas las veces que había dicho mañana y ese mañana nunca llegó. Se convenció a sí mismo de que la próxima vez sería diferente, sin notar que la próxima vez era la promesa más vacía de todas. El verano llegaba a su fin, y el prado comenzaba a teñirse de tonos dorados. Una tarde, el caballo vio al burro cargando sacos de grano que parecían pesar más que él mismo. Se acercó, con su habitual aire de superioridad. Tranquilo, amigo, mañana te ayudo con eso, dijo con la misma seguridad de siempre. El burro apenas lo miró y, con una voz desprovista de toda emoción, respondió, no hace falta. Ya me acostumbré a hacerlo solo. Esas palabras, simples y directas, cayeron como una piedra en el pecho del caballo. Se alejó confundido, sintiendo por primera vez algo que no conocía, la ausencia total de expectativa. Era como si sus palabras rebotaran en una pared invisible y cayeran a sus pies, vacías, sin fuerza, sin eco.
Esa noche, el viento sopló distinto. Nubes pesadas y grises comenzaron a congregarse en el cielo, presagiando una tormenta. Los animales se movían con prisa, asegurando el establo, preparándose para el aguacero. Las ovejas se acurrucaban juntas, el perro ayudaba a cerrar la cerca, y el burro acarreaba paja para reforzar las paredes. El caballo observaba desde lejos. Veía a todos colaborar, moverse como un solo ser para protegerse. Quiso acercarse, ofrecer su fuerza, pero por alguna razón, nadie lo llamó. Esperó escuchar su nombre entre las voces que se daban instrucciones, pero lo único que oyó fue el rugido creciente del viento. Finalmente, se acercó al burro. ¿Necesitan ayuda? ¿Puedo cargar la paja o asegurar la puerta? El burro levantó la vista apenas un segundo. No te preocupes, respondió sin mirarlo. Ya casi terminamos. El caballo se quedó inmóvil. En ese momento, un rayo partió el cielo en dos y la lluvia cayó con una furia torrencial. Corrió hacia el establo buscando refugio, pero la puerta ya estaba cerrada. Golpeó con sus cascos. Ábranme, por favor. Está lloviendo muy fuerte. Desde adentro, solo escuchó el murmullo nervioso de los demás. Nadie abrió. Únicamente el burro se acercó al otro lado de la puerta y dijo con una voz cansada, que apenas se oía por encima de la tormenta: prometiste que ayudarías a preparar el establo antes de la tormenta, pero como siempre, llegaste después. El caballo bajó la cabeza. No insistió más. La lluvia lo empapó por completo, y el frío le caló hasta los huesos. Se refugió bajo un viejo árbol, mientras el viento soplaba sin piedad. Por primera vez, no era el caballo fuerte y admirado. Era solo un animal solo, temblando de frío, mirando la puerta cerrada de su propio hogar. Una puerta que no había sido cerrada por los demás, sino por el peso de sus propias promesas rotas. En medio de esa oscuridad, castigado por la tormenta, el caballo entendió algo que nunca antes había sentido: la profunda y helada soledad que dejan las palabras vacías. El amanecer llegó lento, gris y húmedo. El campo era un mar de lodo, y un silencio pesado lo cubría todo. El caballo había pasado la noche entera bajo el árbol. El frío lo hacía temblar y su cuerpo, antes fuerte y brillante, parecía opaco y sin vida. A lo lejos, vio cómo la puerta del establo se abría. El burro, las ovejas, el perro. Todos salían y comenzaban sus tareas, ignorándolo. Decidió acercarse, caminando despacio, con la cabeza gacha. «Buenos días», dijo con una voz que apenas se oyó. Nadie respondió. El burro apenas asintió y siguió con su trabajo. El silencio de sus amigos pesaba más que la tormenta de la noche anterior. No fue mi intención llegar tarde. La tormenta se adelantó, intentó justificarse. El burro soltó una risa corta, sin alegría. Siempre hay una razón, ¿verdad? Siempre hay una excusa. Y siguió su camino, dejándolo solo. El caballo sintió un nudo en la garganta. Por primera vez, no supo qué decir. Y en ese silencio, lo comprendió todo: las palabras dejan de tener valor cuando no se sostienen con hechos. El día avanzó y nadie le pidió ayuda. Veía al burro reparar la cerca rota por el viento, a las ovejas recoger ramas, al perro mover fardos de heno. Todos colaboraban, menos él. Y no porque no pudiera, sino porque ya nadie esperaba nada de él. Entonces, vio al burro tratando de mover un pesado barril de agua. El animal resoplaba, empujando con todas sus fuerzas, pero el barril apenas se movía. El caballo, por costumbre, estuvo a punto de gritar: «Yo te ayudo después». Pero se mordió la lengua. Esta vez, no habló. Simplemente, caminó hacia el burro,
bajó la cabeza y comenzó a empujar a su lado. El burro lo miró con sorpresa, con desconfianza. «No hace falta», murmuró. El caballo no respondió. Siguió empujando con todas sus fuerzas, en silencio, hasta que el barril rodó y quedó en su sitio. El burro, jadeando, lo observó por un largo momento. Luego, sin decir nada, se alejó. El caballo no esperó un gracias. Solo se quedó quieto, sintiendo un alivio que no conocía. Había hecho algo que no necesitaba promesas para existir. A lo largo del día, repitió lo mismo. Sin decir una palabra, ayudó al perro a levantar un portón caído. Reparó la vieja cuerda que había prometido arreglar hacía semanas. Llevó heno seco a las ovejas. Nadie se lo pidió, y él no ofreció nada. Simplemente, actuó. Al caer la tarde, el establo estaba en calma. El caballo, agotado, se recostó cerca de la puerta que la noche anterior había estado cerrada para él. Ahora, estaba abierta. Desde adentro, el burro lo miró un instante. No dijo nada, pero con un leve movimiento de cabeza, le indicó un rincón seco y vacío en el interior. El caballo entró en silencio. El simple hecho de estar de nuevo bajo techo, no por derecho, sino por un gesto de aceptación, le hizo comprender el verdadero valor de ganarse un lugar con hechos. Los días siguientes, el caballo trabajó sin descanso y casi sin hablar. Se levantaba el primero y se acostaba el último. Ayudaba con el heno, movía los barriles, limpiaba el establo. No hacía promesas, simplemente actuaba. Los demás animales lo observaban, ya no con desconfianza, sino con una cautela expectante, como quien observa una herida que por fin comienza a sanar. Una mañana, el perro entró corriendo. Se cayó parte de la cerca del norte, ladró agitado. Si no la arreglamos, las ovejas se escaparán. El burro y el caballo cruzaron una mirada. No hubo palabras, solo un entendimiento mudo. «Vamos», dijo el caballo. Corrieron juntos. La cerca estaba a punto de ceder. «Necesito otra cuerda», gritó el burro. La única cuerda buena estaba en el establo, lejos. El caballo podía prometer que iría por ella. Pero en lugar de eso, se dio la vuelta y galopó. Corrió como nunca, cruzó el arroyo, tomó la cuerda con los dientes y regresó a toda velocidad. Cuando llegó, el burro apenas podía sostener los postes. El caballo, sin hablar, amarró la cerca con fuerza hasta dejarla segura. El burro, respirando con dificultad, lo miró y, por primera vez en mucho tiempo, sonrió. «Pensé que solo ibas a decir que irías». El caballo, cansado, bajó la cabeza. «Antes, lo habría dicho», respondió con voz firme. «Pero ya no quiero que mis palabras sean promesas. Quiero que sean verdad». Esa tarde, mientras el sol se ponía, el burro se acercó a él. Llevaba en el hocico una cuerda nueva y fuerte. «Esto es para ti», dijo. El granjero la trajo. Dijo que te la quedaras, como un recordatorio. El caballo tocó la cuerda. La que antes representaba su descuido, ahora era un símbolo de su cambio. «Gracias», susurró el burro. «No a mí. Solo sigue cumpliendo como hasta ahora». El caballo levantó la mirada al horizonte. Por primera vez en mucho tiempo, sintió que pertenecía a ese lugar. No por su fuerza, sino por su palabra cumplida. El tiempo pasó. La confianza, como una planta regada día a día, volvió a florecer en el establo. Un día, llegó un asno joven, lleno de energía y un poco distraído. El caballo lo vio prometerle al burro que traería unas estacas, para luego distraerse y olvidarlo. El caballo se acercó al joven asno,
que llegó apenado y con las manos vacías. Tranquilo, le dijo el caballo con voz serena. Pero escucha, pequeño. Cuando digas que harás algo, hazlo. Aunque nadie te esté mirando. El joven lo miró confundido. Te lo prometo, dijo. El caballo sonrió. No me lo prometas a mí. Prométetelo a ti mismo. Y luego, simplemente, hazlo. Pocos días después, otra tormenta se anunció. Todos se apresuraron a guardar el grano. El joven asno, entusiasmado, gritó, yo traigo las sogas del granero, lo prometo. El caballo lo vio alejarse, sintiendo un eco de su propio pasado. El cielo se oscurecía, y el joven no volvía. Los demás se impacientaban. Déjenlo, dijo el caballo con una calma que sorprendió a todos. Volverá. Y justo cuando caían las primeras gotas, el joven asno apareció corriendo, empapado, con todas las sogas que pudo cargar. Aquí están, gritó jadeando. Cumplí. El caballo se acercó y le dio una suave palmada en el lomo. Dijiste que lo harías, y lo hiciste. El joven lo miró, con el rostro iluminado. Recordé tus palabras. Ya no quiero prometer, quiero hacer. El caballo sintió una profunda emoción. La vida le estaba mostrando que la lección, una vez aprendida, podía florecer en otros. Al final del día, el viejo burro se acercó al caballo mientras miraban el atardecer. Te has vuelto un buen amigo, le dijo. El caballo sonrió. Solo aprendí a cumplir lo que digo. El burro asintió sabiamente. Entonces, ya aprendiste lo más valioso. Tu palabra es tu reflejo. Cuídala, porque una vez que se rompe, cuesta mucho hacer que vuelva a brillar. El caballo miró al joven asno, que ahora ayudaba sin que nadie se lo pidiera, y comprendió. La verdadera fuerza no estaba en la grandiosidad de sus promesas, sino en la humildad de sus acciones. No se trata de prometer, sino de cumplir. Porque una promesa rota hiere más que el silencio, pero cuando cumples lo que dices, tu palabra se convierte en un refugio, en un tesoro que los demás aprenden a valorar. Así fue como aquel caballo descubrió que la verdadera riqueza no está en lo que aparentamos ser, sino en la integridad de lo que hacemos. Porque cuando tu palabra vale, tu alma también vale. Y en un mundo donde tantos hablan y pocos cumplen, una palabra honrada es un faro de luz.